Silo ngoluk Mising réngam lok aipakpé ménggésunam. সন্মানীয় মিচিং আগম কেবাঙৰ এটা সময়ত সভাপতিৰ আসন অলংকৃত কৰা, সভাপতিৰ আসন শুৱনি কৰা আৰু ngoluk eye specialist Dibrugarh Medical College tok sir bí eye specialist, sé sir bí ngolu silo Agin Lutad news channel so ngoluk moncho sok otithipé sir bí ngolu silo ríksukap gídung আৰু moncho sok otithipé langadung sir bí, kopé nokké kangkindém réngamém lubisuté kam sir nokkolopé pale. নমস্কাৰ। Agin Lutad kané takam réngam lok ngo Asina channel bidung. Odokké appíngém aila dukala kapna asin mari. Ngo silo Nirmal Noro bí, ngo kérasopé gídung. Bí ngo kérasopé gíla ngo aipé aipé nokkodung. Bí ngom leke doyingko sura jemna mumbuka. Bí ngo okoloko kangkinda. Bí agom kébang lok office lok duda. Ngo kébang aku bí duda lo sin duda ko bí dumai. Appointment bitak sir naye, Panging sir naye. Odokké bí annam lok, aíké annam adu, kébang annam adu. Aku kairo bí ma tama, ma tama, ini ada. Odokké bí di YouTube channel bí Lalin na. Ngolu Mising réngam aralo যথেষ্ট popularity gain কৰিছে মানে। Silo ngolu kérasopé gíla ngo aipé ngo asin ko. Odokké sir bí kuriala dungkalang kamna Asina channel ngokké asin boksina aipé arabo Asina channel sogeti. Supak sir kolo ngolu, sir bí lusuté leke doyingko kinna:nam lok ba ngoye luposuna émnam lokki Nirmal bí ngok kéralok gídung. Édémína sir ké sirsang ko doru do kolané. Édé doying dé majjoko ngolu supak tatsaye, sir bí kapo sirsang gekula, sémpiné Mising réngam lokké নেতৃত্ব বহন কৰিলে, সন্মানীয় সভাপতিৰ আসন শুৱনি কৰি অলংকৃত কৰিলে, lokké eye specialist হিচাপে so, ngolu Dibrugarh Medical College to bí doctorém poraidak, doctorém porai kinai mane, kiné ramnam kasi mosidak. Édé sir bí na sirsang ko ayi dok doying ko matro lupoteka, doctor ngolu kinam ramnam to bai. Ngo আচলতে ngo অসম medical college tok চকু বিভাগৰ মুৰব্বী অধ্যাপক, মই এজন প্ৰফেচাৰ হয়। হয়, ছাৰ। প্ৰফেচাৰ প্ৰিন্সিপাল নাই। এইটো কওকচোন, মই চৰকাৰ মেডিকেল কলেজৰ এজন প্ৰফেচাৰ, চকু বিভাগৰ। গতিকে মোক উদ্দেশ্য আৰু লক্ষ্য অতীতৰ পৰাই আছিলে, যি বিষয়ত জ্ঞান লাভ কৰোঁ, আৰু বিষয়ত মই এটা উচ্চ পৰ্যায়ৰ জ্ঞান লাভ কৰিম। আৰু মই প্ৰত্যেক চাকৰিটো জ্ঞান মই মনান কৰোঁ নাই। Édé mola silo asuk ko ngo ager dém odokko kinsala ngomna, ngom ba nangko kalo. Supak anné réngam kídíng ngolu lupasunam ko seko marung je ngolu kapé Mising réngam sé, ngolu lokké sirsang. Ngolu সভ্যতা বা ngolu সংস্কৃতিটো হৈছে গ্ৰাম্য। গ্ৰাম্য। Ngolu sé kosi, bodanna, bottena bipé kalla, town lo dula, édémpé sirsané, tani mangai, অন্তত ngolu generation lo. Édémpé ngosin, doru lo, ngosin akagai. Ngo oko doru dé, Bormukuli Kuli doru. Dhemaji জিলাৰ চিচিবৰগাঁও মৌজাৰ Bormukuli Kuli doru doru. Doru doru akagai. Ngo bau dé 1924 চন ডক্টৰ প্ৰাথমিক বিদ্যালয়ৰ প্ৰধান শিক্ষক আছিলে। আৰু মোৰ বৌ গৃহিণী আছিলে আৰু। House wife. চাকৰি আমাৰ কামাই। House wife. House wife আছিলে। আৰু তেওঁলোক bírrangé নজন kai, baiyé আৰু দুগৰাকী গ'ল, আৰু kaiyé modem abuyé aumko, ngo 9 নম্বৰ, ngo oiyé go otero. Odokké, édémíko ngolu appíngé bau প্ৰাথমিক বিদ্যালয়ৰ মাষ্টৰে যেতিয়া বৰিদান ngolu kerade aipé চৰ্চা কৰিছে। Sorcala abun kai Bonin Chandra Kuli, গৈছিলে শিক্ষা দীক্ষাৰ প্ৰতি ngolu appíngé namdor appíngé kapé porila bottanam baiye ki ngolu namdor lengkane namdor ngolu. Airo sir bí leke sirsang gekula kapé ajjolokké bojé in future ainé tani ko Patpé lagidang émnam dém sir bí addolokké ménamko kadagai, édémípé sir bí silo Mising réngamém ka:sing mosingnané bíkké angko kaka, aru angko kala bí Mising réngamém ka:sing mosingka, aru supak sin Mising réngam légapé, somaj légapé, somaj sewa gerém guarantee ladung, aru sir bí dolung aralokké গ্ৰাম্য সমাজৰ পৰা bí ওলাই গৈ এটা বোলো উচ্চ পদত গৈ নিয়োজিত হৈ আছে, বা অসম চৰকাৰৰ মেডিকেল কলেজ ডিব্ৰুগড়ত তাগ্গানাম বোলো sir bí eye specialist হিচাপে চকু বিভাগত গৈ অধিষ্ঠিত হৈ আছে, গৈ ডক্টৰেও পঢ়াই তাত, আৰু আমিন বিভাগ lok ami kinéramnam kadak. Édémpé kangdékuna, édé kanam ai kírído, no édílo kinéramnam kadoné, édílo professor kírín poraidona, aru édílo no annam panam agér kírídém idona, édé doyidém na nokkolo kinné kinai pa. Appíngé médak je kinéramné tani ka:né, মানে চিকিৎসকসকলৰ অলপ সময় কমায়। Ngo sokké ludo, সময় dé appíngképé সমান। Appíngképé সময় দিনত 24 ঘণ্টা। সেই 24 ঘণ্টা dé no kapé ব্যৱহাৰ, তাৰ ওপৰতে নিৰ্ভৰ কৰে। Hekko ika ajjukangkopé bíkké 25 ঘণ্টাko kamai, বা 10 ঘণ্টাko bíkké kamai. Appíngké ngolukké 24 ঘণ্টা সময় আছে। সেই 24 ঘণ্টা no কেনেকে ইউজ কৰা যায়, kapé no ব্যৱহাৰ la, agér dém gerkupé lagidagji, édém nok médonam, ilonam, aru adjustment agom kapé ida. সেইকাৰণে মই